Nini je lottery bo prize o nang sagar kisa. Ani first prize Maruti Suzuki Swift, abono ani nango first prize. Nwng koita ticket tanmani? Ang total soita ticket tano, soita ticket tanma jagao dara ri nero ang o din do duita ticket tanmani, hingke je puila tanmani din do yabo nangkha ta. Ang bono sasa sanya do, mankhe ang saka dara nano photo bui rohor nangya. Niro tongwi di, je dino lottery muthunga dino niro nanai. Tini oro phaikha, hingke bini jai bela bana ringya. Hingke ang sate, ani yago to sate ticket tongo already. Hingke abo naikha, naikha, ta nogo thangpaikha. Nogo thangwi, eko, mai tisa ni bar kisa football rok tongo. Hingke football thwngmaya kunyai. Nogo thana hinwi phainai naimase, bo ano call khaio. Do. Tamoni call khaikha nono? Manai, eko nwng kisa video khaikhe di, hinwi sao do. Ekdom urgent hinwi sao. Da kun problem na khai doka do. Da ani dol tongo, ani team ni borok no. Eko Rasa Debbarma ni, ang bono rikha, phaikha di hinwi. Bo phaikha khaidi hinwi no. Hingke bo video khaikha. Hingke aphuru ani sao, dara sao ta. Manai, Bisramganj ni Amrit Debbarma ni lottery nangkha, Maruti Suzuki Swift first prize o hinwi. Hingke ungkha belai tongthokjaknai kok hinwi ang saka do, mane khe khusi wngkha ta. Bo bai ang ekdom bwkhani borok khano, hingke aske phiri ta. Hingke bini sinang wngkha ba ang khe tongthokjaknai kok ya diba. Hingke abo se bo sao, "Hi ani ya, borom gwnang Kunjo Debbarma ni se nango." Hinwi sao na, hingke ang bisas khaimaya hinwi tongkha. Bo kisa misa prank rok khaio, wngkha ba, mane believe khaimaya hinwi thangkha. Hingke abo se bo ano photo rohorkha WhatsApp twi. Abo se kubui no, ani no, hingke ekdom tongthokma bai. Chirigwi ma rwkha jaga no, a borok tongma tongma jaga no do. Nwng phar phaijak da, nwng to phar phaikha. Oro phai lottery khosai akoi ang nogo thangjak nangya hinwi. Nangya, nogo thang phaikha ta bwkha thwiye. Hingke first o nini je lottery nangmani nwng bwtwi ma tongkha nini khao? Ang to tabukno first time lottery bo thwngmani ani je life o. Hingke nab nangkha, to tongthok ekdom, tongthokma bagwi chirigwi khorang khorang hamliya ani, mai poisa. Khorang khorang hamliya. Nwng bo kamini? Ani go Bisramganj, Ramnagar, Rampada para ani kami. Do nini ticket kisa phunukgadi. Police Amtoli Golaghati MDC, borom gwnang sir Uma Shankar no koinai. First prize na? Nwng koita tanmani? Soita, soita. Soita ni bisingo kaisa nangkha. Dara, dara Amrit niro tanmani. Amrit niro. Ni parko kami no? Ani area Bisramganj, Ramnagar, Rampada para. Obo area khe Bisramganj area ta na? Bisramganj area. Omo Bisramganj area ba? Aboni khobjak. Hingke luku hamari kalmi borok no tam sana. Ekdom hamari sini rwi ribaya. Tei plus ang o jaga ni ticket rok kwbangma sell khaikha. Hingke tei public rok mane believe khai ang luku hamkrai ni o club no. Hingke ang saka bong no mane believe sana bai sao bot no. Mane borok cheating khaya. Nini ticket dajaknai. Hingke kwbangma borok no report rwlai bong no. Hamya salai ta. Ang ticket dajak khe nini agent ang ticket sikama sika. Hingke ang ticket joma jai khe tamo wngnai. Hini ano kali o masa kha kwbang kwbang jaga do. Hingke borok amsike mane borok bo borok ni bwkhano swbaina muchungya ta. Hingke borok saka aphuru change khai rwkha ta, kintu borok kaisa glass kotorma o khe ui je ticket o bumung bai address se tongmani, mobile number se tongmani, abono se danai hinwi tongmani. Hingke borok public rok bo khaima bagwi, mane force khaima bagwi borok abo liya ta. Abo khailiya, go gudi khosa rwkha. Na, tini onek tongthokjak na? Tongthokjak. Tei kaisa believe khai tangli luku hamkrai no club ni abono. Tei kaisa ani nango hini ang nokno bisa pujo charna bagwi sawa phaiya. Bo kubui no soi soi borok mankhe public rok no bong tini gudi khosa rwkha. Belai belai khe hambai. Nini bumung? Ani mung Kunjo Debbarma.